Bakunzi b'Urumuri TV 250 mwiriweho neza. Nizere ko mwaramutse neza, mwiriwe neza, ibintu bikaba ari neza cyane. Uyu munsi rero tariki 29 turasatira ukwezi kwa 11 ku mwaka w'ibihumbi 2025. Murumva ko uyu mwaka nawo turi kuwugeza mu gice cyo kugira ngo tuwurangize. Nizere ko rero mwiriwe neza, muri studio za Urumuri TV 250. Urumuri TV 250. Hari abantu benshi baza bambaza ngo sibyo kati babona Intama TV 250. Guys, ndagira ngo mbabwire ko Urumuri TV 250 iryo zina ryakoreshejwe hasi risimbuye Intama TV 250. Nk'uko mubibona mu mashuti n'amavideo yacu, mwaza mubona hepfo hasi nk'amavideo yabanjirije aya ngaya turimo gushyiraho, hariho intama, igisimba cyitwa intama. Ndakeka nta utakizi. Rero iryo zina abantu baritubazaga, ndakeka ko mubimenyeje. Usacingamo Intama TV 250 cyangwa se Urumuri TV 250, kubera ko byose nabikoresheje uhita ubibona kabisa. Nizere ko rero bimeze neza, ikibazo kinakemutse. Ndagira ngo muri kureba hano hepfo, aho ngaho uri kubona icyuzi. Icyo cyuzi ni ikiyaga cya Ruhondo Lake. Ndakeka ngo muri kubyumva. Twebwe inaho iwacu mu majyaruguru twivugira ikiyaga cyangwa se ingezi. Kuko ufite kubwira umwana ati ikiyaga hano mu majyaruguru, wapi ntahita akimenya. Ko mubwira ngo ingezi agahita amenya ko ari ikiyaga, sibyo? Rero uyu munsi gwiriwe nabi pe. Ndakeka ngo namwe imvura yaguye ari nyinshi, ariko twebwe tugize amahirwe, imvura ntiyongera kugwa, ihise yahereye saa 9 za nijoro igeza saa 5 n'igice z'amanywa. Ndakeka murabona uko ikirere cyifashe n'ubu ngubu uko cyifashe. Mudusapotinge ku Rumuri TV 250, video zacu muzisharinge abantu bose, mutubwire ko muri comment ko ibikorwa byacu muri kubikunda, kandi natwe turabakunda. Nubwo nta bikoresho twari twabona byo gukora live ngo tubagaragarize na live nzima, rero no gukora ibiganiro nk'ibi ngibi dukora, arega ntabwo wakora ikiganiro nta bikoresho ufite. Dufite igikoresho gitoya, iki turimo gukoresha, nubwo kitagaragaza amavideo neza, amashusho neza, ariko kuri support yanyu turabasaba ubusabe, sibyo? Turabasaba ubusabe kabisa. Mudusapotinge, mudusharinga abantu benshi, haba abo mu Rwanda, haba abatwumva bibereye muri za United States, United Kingdom, United Emirates. Ego cyane mu mashuti mbona abantu badukurikira cyane. U Rwanda ruba ruri kuri 88%, 79%. Abantu bo muri Aziya, muri biriya bihugu bya Uzbekistan, Pakistan, Kazakhstan,
baba badukurikiye, za Brezil zose, za Amerika, aho hose baba badukurikirana cyane, batwandikira komenti ko twakoze kontenti nziza inogeye abantu. Nizere ko rero iyi gahunda namwe abantu bo mu Rwanda muyikunda cyane, sibyo banyarwanda? Mudusapotinge rero, Urumuri TV 250, mudusapotinge, mudukorere subscribe, mufungure akazogera, like, comment, share. Ubundi ibyo nibyo by'ingenzi ku bantu nkamwe, kandi muri abantu b'agaciro, turabakunda. Gahunda y'ikindi kiganiro nk'iki ngiki ku Rumuri TV 250 na hejo kuri aya masaha. Ciao ciao, turabakunda cyane.